Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Busit Mania, dan apa kabar para subscriber saya Anggara Official. Oke, pertama-tama saya ingin mengucapkan di hari yang fitri ini, di hari raya Idul Fitri 1444 Hijriah, saya ucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin apabila ada kesalahan dalam penyampaian kata saya atau dari luput dan dosa saya. Buat para subscriber saya ucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, di kesempatan hari ini saya akan share ulang lagi, atau saya akan share lagi kode 6 Sound Engine Busit versi F3.7.1 ya teman-teman. Dan kode 6 Sound Engine ini kode 6 Sound Engine dari miliknya Bus Lura Agung Jaya Meteor ya, Puja Kusuma ya teman-teman. Dan kode 6 Sound Engine ini memiliki suara knalpot yang sangat cempreng dan sangat gahar. Dan kode 6 Sound Engine ini mempunyai suara ngorok yang sangat cempreng ya teman-teman. Apabila kita menginjak gas itu suara ngoroknya langsung keluar, suara cemprengnya ya, sebagaimana seperti yang di suara bus aslinya dari Bus Lura Agung Jaya Meteor ya. Oke, buat teman-teman yang mau download kode 6 Sound Engine ini, nanti saya sertakan linknya di deskripsi video ya teman-teman. Dan sebelum kalian mendownload, silahkan kalian subscribe dulu, like, share, dan komen di channel saya ini, Anggara Official. Oke teman-teman, silahkan tonton videonya sampai selesai dan jangan di skip biar kalian tidak salah paham dengan isi kode 6 Sound Engine ini. Oke, tidak lama-lama akan saya review langsung seperti apa suara kode 6 Sound Engine Lura Agung Jaya Meteor ini ya teman-teman. Oke, sebelum kalian tonton videonya, silahkan like, subscribe, dan komen dulu, dan jangan lupa bunyikan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan kode 6 terbaru dari saya, dari Anggara Official. Oke, langsung aja teman-teman, kita review sound engine nya seperti apa. Kita mulai dari bunyi suara starter engine nya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, demikian dari suara start engine-nya ya. Dan untuk suara lainnya silakan bisa kalian simak sendiri di videonya ya teman-teman, dari klakson dan suara rem dan suara gas atau suara RPM tinggi dan suara mundurnya ya teman-teman. Silakan kalian simak sendiri videonya, jangan lupa tonton sampai selesai, jangan di skip biar kalian tidak salah paham dengan isi kode 6 ini. Oke, terima kasih. Mari kita review, mari kita tonton bareng-bareng videonya sampai selesai. Dan jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya teman-teman. Saya Anggara Official mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, bismillahirrahmanirrahim.